Isiginnaarluarisi. Meeqqanut nutaamik kalaaliaqqanut NN. Kaattunga tusaavisiuk? Ingammik puisim pinnguaq. Værsgo. Isiginnaarluarisi, meeqqanut nutaamik atitaarnikuuvoq. Tassa nassiussisorpassuit qujaffigerusuppakka, nuanneqaaq taamatut siunnersuuteqartusi. Inuit assigiinngitsut sisamat nassiussinikuupput immikkut illoqarfinninngaanniit assigiinngitsunninngaanniit. Taannalu atissaq assut pilerigineqarsimavoq nuannarineqarlunilu. Tassa atissaq kalaaliaqqanut aammalu kalaaliaqqat arlallit taamatut siunnersuuteqarnikuupput. Taamaammat makitsinikuuvunga makipparalu kalaaliaqqat. Siunnersuuteqartullu atia tassaavoq Mina Lianda Christiansen Ilulissaninngaanniit. Mina pilluarit, eqqugassat nassiukkumaarpara qanittukkut. Ullumikkut nipilersornerup aasiit silarsuaniissaagut, tassa arnat erinarsortartut marluk oqaloqatiginikuuakka. Tassa qanittukkut KNR Music Awardseqarmat erinarsorput aamma. Siulleq oqaloqatissarput tassa Tupaarnaq, aappaalu Kimmernaq. Siullermik Tupaarnap apersorneqarnera takulaariartigu. Uanga Tupaarnamik ateqarpunga, Ingemar Mathiassen, tassa atia tamaat. 24 ukioqarpunga. Tamaani Nuummi najugaqarlunga. Erinarsortartuuvunga. Ulluinnarni sulerisarpit? Massakkut sulivunga, tassa ulluinnarni sulisartorujussuuvunga. Meeqqat inuusuttullu akornanni. Erinarsortarputit, qanga erinarsortalerpit? Tassa silattorama erinarsortuaannarnikuuvunga. Tassami soqutigiuaannarnikuuara. Kisianni taava aatsaat 13, 14-iliingajalerlunga. Aatsaat imatut tassami isaasalerlugu malugineqarpunga. Taamaalillungalu taamanili erinarsornermi sungiusarneqartalerlungalu aallartisarneqarpunga. Kia sungiusartarnikuuatit? Mikiugaluaq taanna Miki Petersen. Taassuma. Taava imaattoq ikiortigalugu Henrik Møller Jensen, taakku marluullutik. Imaattorpugut, aallartippugut. Qassinik nuuteeraliornikuuit? Puh. Katillugit arlaqarput. Taava uanga nammineq erinarsukkanik ilivitsumik saqqummersitsinikuuvunga pingasut. Ukuunerusut taanna kingulleq titiliaraq Tupaarnaq. Taava taassuma siuliani Northern Light. Taavalu siuliani aamma Avatar. Tassa bandiullutik taakkua immiunnikuuakka. Taava akornatigut allat, soorlu CD ataatsimoortuliat, soorlu normut pingasut erinarsorlugit imaluunniit marluk, soorlu Sedna. Juullisiumi ilaanikuuvunga aamma Qassutiniit tamakkuminiartut. Taavalu ilaannikkut arlaleriarlunga tulliortuulaarlunga arlatsiartarlunga sukkut tamaana. Illit arlaannik nammineq nipilersuutinik misilittagaqarpit? Naa, annertunerusumiunngitsoq ajoraluartumik. Imaattoq. Kisianni guitarertarusunnikuugaluaqaanga. Kisianni Australiami aamma AFS-erlunga qaammatit qulit imaattoq. Passuttartorujuunikuugaluarpara malunnartumillu siuariapiluuleraluarlunga tassami. Ingerlatiinnarsimasuugukku ajorsimanavianngikkaluarpoq, kisianni tassa unitsikkakku soorpinerpoq. Aamma nammineq uagutsinnut angerlarsimaffinni guitareqanngeriarama attorneq ajorlugit, taava tassa ajoraluartumik naamik. Kisianni kingusinaanngisaannarput. Ila. Nipilersuutit sorliit illit nuannarinerusarpigit? Tamalaat assigiinngillat. Rockit, popit, kisianni ukiuni kingullertigut blues aamma nuannarileraluttuinnalernikuuara. Kisianni ataatsimik isigalugu tassa tamarmik. Illit nipilersuutinik imaluunniit erinarsuutinik suna atussallugu nuannarinerpaaviuk? Aamma assigiinngillat, aamma taamatut. Massakkut kingullertigut ima misileraaniartartorujussuuvunga assigiinngitsunik. Aamma immaqa tassami suli Suli siuariartorama uanga nammineq aamma tassa malugisakka malillugu. Imaattoq. Misilillugu suna uannut niperatulluarnersoq soorlu. Assigiinngitsut misileraaniartarpunga soorlu oqareertunga bluesi aamma. Erinarsortarninni soorlu illoqarfiit suna nunallu angunikuuigit? Amerlapput, Kujataaniinnikuuvunga, Nanortalimminngaanniit Ilulissat tikillugu. Taava Tasiilarlu. Taakku erinarsooriarfiginikuuakka. Angalasarninni inuit qanoq misigitittarpaat? Nuannersorujussuarmik misigitittarpaannga. Tikilluaqqusisut nuannarinnillutik tassami. Aamma ulluinnarni sumiikkaluaraangamaluunniit aamma ilisarinnittut. Soorlu erinageqaat, nuanneqaat, nipilersukkat nuanneqasut. Tamakkua nukissamik tunisisartorujussuupput. Nuannertaqaat, tikilluaqqusisarnerat aamma illoqarfinnut allaniikkaangama. Qanittukkut KNR Music Awardsimi erinarsorputit. Qanoq ippa? Nuannisaqaagut taamani. Nuanneqaaq, allamik oqarsinnaanngilanga. Qanittumi saqqummersitsissamaarpit? Tassa taanna pilersaarutaavoq, suli uninngalaarallarpunga. Imaat. Aamma tassami aamma sulinermik. Una CD-liassara taallartassaai, erinartassaai, nammineq uanga aalajangiipajaarakku imaat, nammineq misilikkusullugu sanaanik uanga saqqummersitserusullunga tamatumuuna. Kisianni tassa piffissaq takutikkumaarpaat, suli taanna ukioq manna pilersaarutaagallarpoq immiussinissara. Erinarsortalerusuttunut arlaannik siunnersuutissaqarpit? Tassa erinarsornermut soqutigisallit tamarmik kaammattorusuppakka, ila qamanngaanneersuugami, soorlu uanga imminut assersuutissaguma erinarsorneq nuannariuaannarnikuullugu, ila aallullugu nuannertorujussuuvoq. Aamma tassami nukissaqarnartaqaaq, aamma assersuutigisinnaavara soorlu. Immaqa anniaateqaruma qamuuna imaluunniit artorsaateqaruma imaluunniit kamassaqaruma arlaannik erinarsoruma taava ila iluaallassinnaasaq soorlu tamakkua. Taamaammat erinarsortalerusuttunut tassa bring it on. Illit erinarsoraangavit qanoq misigisarpit? Ima taamatut nukissamik imminut tunisarpunga aamma inuit tunisisarnerinik uannut, ila nuannarinninnertik takutikkaangamikku aamma nukissamik allaanngilaq soorlu sunarujussuaq annillugu. Oqiliallannartartorujussuuvoq erinarsoraangama. Allarujussuarmik saakkutta. Nerisassanik suna mamarivit? Ataata igaavi. Soorlu kisianni favoritterineruakka ataata igaavinik immaqa sava ima karilerlugit risilerlugit. Meeraagallaravit eqqaamasannik suna nuannernerpit? Qeqertarsuarmi najugaqarnera. Meeraanera kingumut eqqaagaangakku tassa ullut tamaviisa seqinnerpoq. Ukiuugaluarpat, aasaagaluarpat soorlu eqqaamasakka tamaviisa seqinnersut. Nuannersorujussuuvoq. Aatsaaginnarlu isiginnaarparput Tupaarnap apersorneqarnera. Atagu Tupaarnaq erinarsortoq takulaariartigu. Tupaarnaq erinagit. Massakkut allarluinnarmut saalaariarta tassa Kimmernaq apersussagatsigu. Takanna. Kimmernamik ateqarpunga, 28-nik ukioqarpunga, erinarsortartuuvunga. Aasiammioq. Qanga erinarsortalerpit? 15-inik ukioqarlunga paasivara aatsaat erinarsorsinnaallunga. Siornatigut erinarsornissara ittoorisorujorujussuunikuuara. Kisianni 11. klasserlunga atuaqatikukkalu Pilukkut, Nukaanikkut, Pilulumi. Taakkua erinarsortuaramik. Taava akuusalerama tassa paasivara taamani erinarsorsinnaallunga. Erinarsornermut sungiusaasoqarpit? Naa, taamanikkut sungiusaasoqanngilanga. Taamaallaat misilinnikuuara immiussileratta, una saqqummersitannut immiussileratta 4 timeinnguit Michellemi atilimmi sungiusaasoqarpunga. Qanoq ippa? Iluaqutaavoq. Iluaqutaavoq. Kisianni tassa qanorluunniit ilinniarneq ingerlateqqittuarsinnaagami tassa ingerlateqqittariaqassuara massakkut aamma. Malunngilara nammineq. Kisianni nuanneqaaq. Erinarsuut suut nuannarinerpaavigit atussallugit? Assigiinngitsoq. Nuannarinerpaavara soorlu erinarsoqateqarlunga tulleeqatigiilluta, allanik soorlu angutit arnallu. Aqqaluaraq aamma erinarsoqatigalugu nuannaaqaaq. Arlaannik nipilersuutinik nipilersortarpit soorlu guitarertarpit imaluunniit? Tassa meeraallungali arfineq-marlunillu ukioqarlunga pattattalernikuuvunga. Ataataga pattattarami. Taava atuarfimminngaanniit soraaraangama immaqa marlunngornikkut pattattarnikuuvunga ilinniartitsisoqarlunga. Taava Aasianni byorkesterimi ilaanikuuvunga pattattuusarlunga meeraallunga mikisuaraallunga. Oqaluffimmi julekoncerteraangata ilaasarlunga. Taava immaqa 13 ukioqarlunga pikkunaagiusalerakku guitari nuannaartorinerulerlugu tassa taamani. Pupaqqiaaneq nalaani. Aa. Qangarsuaq. Aa. Sumikkut tamakku tama. Nuann. Allanimmi trommertarpit? Assut trommillaqqittassalli. Naa, trommerneq ajorpunga. Assut illarniutigiinnarlugu ilaatigut bandeqatikkalu sungiusaraangat trommerniapaarsuttarpunga kisianni illaatigineqarujussuaannartarpoq. Aa. Imaallaat misilittaasarput. Aa. Nipilersornerup silarsuaani putit. Aamma soorlu nunatsinni angalaarnikuuvutit, Danmarkimullu nipilersoriarnikuullutit. Qanoq misigitinneqartarpit angalaaraangavit? Pilluarnerujussuaq. Ajornaa nuannernermi ila illoqarfiit sineriak tikillugu inuit nuannattut. Ila nipilersortariaaseq erinarsortarnera nuannarisimagamikku takkuttut tapersersuillutik. Assut nuanneqaaq, ingasapput meeqqat, meeqqanik tusarnaartitsilluni nuannertarpoq. Meeqqat qanorluunniit nuannarinnittarami, nuannarinnillutik. Nuannernerpaasartarpoq. Erinarsoqataarsuarlutik. Erinarsoqataarsuarlutik. Taava sapinngisamik tassa meeqqanik tusarnaartitsigaangama tamatigut ekstra numeraangatta, aammaloraangamik. Meeqqaqiteriarlugu erinarsoqatigisarakkit meerarpassuit sinerissami erinarsoqatiginikuuakka. Erinagittaqaat. Aa. Nuu. Allarussamut saassaagut. Nerisassanik suna mamarinerpaavit? Kalaalimerngit. Kalaaliminnik suna tamaavia mamarivara ilumut. Ullut tamaasa kalaaliminertorsinnaavunga taamaattoqarsinnaassagaluarpat. Aa. Paneertuut, mattaat, aalisakkat tamaasa. Arlaannik timersortarpit? Ingasanngilaq. Jo, Danmarkimi najugaqarama ullut tamaasa cykelertarpunga. Aamma Danmarkimi manittuinnaagami. Eqianannginneruvoq. Eqiananngitsorujussuugama ullut tamaasa cykelertarpunga. Taavalu ilaatigut naluttarlunga. Aa. Ja. Apereqqalaassunga erinarsoraangavit qanoq misigisarpit? Erinarsoraangama ila amerlanerutigut sequnngeqqasarpunga erinarsoraangama soorlu assilissanik isiginnaarujoortarama uku taallaat pinerullunga taava uanga isumanni qanoq pikkunarnerusumik erinarsornarnerutippara taamanna taalla qanoq. Oqaatiginniakkakka oqaatigilluarlugit taava tassa. Taama sapinngisamik erinarsorluarniarsarisarpunga taamatut. Misigissutsit soorlu misigisarpigit erinarsoraangavit? Taamanneri atoraangakku nalunngilara meerarpassuit taanna nuannarigaat. Aa. Taava soorlu. Nuannernerpaaq eqqarsaatit, immaqa soralussakka Asanartarnermut tamakku eqqarsaatigalugit erinarsorujoortarpugut. Arlaannik siunissami erinarsorusuttartunut, imaluunniit erinarsortalerusuttunut siunnersuutissaqarpit? Erinarsorneq pinngitsoorsinnaanngikkukku. Tassa siunnersorsinnaavakkit, upperiuassagit taanna aamma periarfissat takkuttut atorluartassagisi erinarsorusuttartut. Taavalu arlaannik tusarnaartitsiniarussimmaqalunni. Qiimallusi inuit tusarnaariartut nuannaartillugit, malugitillugit, aa, maaniittuusoq nuanneq, nuannaarutigeqaara. Aamma nuannertarnermut tusarnaartitsilluni, immiussilluni, erinarsoqateqarluni. Ja. Neriuppunga siunissami aamma tusarnaartitsillattaarumaartut Tupaarnarlu Kimmernarlu siunissami. Tassa ullumikkut takutissinnaassagut meeqqanut, tassa kalaaliaqqanut. Tulliani takuss. Userisaqamani imaluunniit soorarluta majualarta qaqqamut.